Шағырамыз келіңіздер, мына ақ келінді жеңешілер ортаға алып келейік. Ұлттық рәсім атауыба салып кеткен сара жол мен атауыба салып кеткен дара жол мен ұлттық салтымыз ежелден жалғасып келе жатқан салт беташар салтын баста қалдырмызға келіңіздер. Жеңешілердің жетекшілігінде ақ келінді ортаға алып шығайық. Ағайындар баршамыз төрт көз түгел болып тұрған кезде ұлттық салт, ұлттық рәсім беташар салтын